haputnan kan mga nanunungdan. Ano nga niyan haputnaan? Ngunyan, uya an hapot. Pilipinas, good morning po sa Indogabos. Welcome po sa tuyang programang Anhapot sa DCGB. Depong personalan, kita po tagahapot lang. Maghaputan kan banwaan na dapat masimbagan kan mga nanunungdan. Mga kasimbagan ang katuyuhan, ang sarong issue malinawan, asin ang sarong problema masolusyonan. Ini po mga tugang Anhapot. Digdi po sa DCGB. Good morning po Legazpi City. Good morning Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Hanggang po kitang 9 o'clock kina morning. Digdi po sa inyong programang Anhapot. Ngunyan pong aldaw ni Lunes, 26, mga tugang kang Enero. Good morning po, Legazpi City. Kumusta po sa tuyang may mga birthday ngunyan? Haberday, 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 haberday. Sa luwas, kaagapay natin dyan ang Mega Force Patrol para po sa mga bareta ngunyan na pag-aaga. Ang mga helang kangatay, arog kan fatty liver disease, alcoholic hepatitis and cirrhosis. Mga helang nadarakan sobrang pag-inom nin alak o pagkaon po nin taba. Tapos ang kaugmahan kunday magbabago, tanganing mog mga tay, kay puan pong sabayan ng protection Liverade, Silimarin Capsule. Ang Liverade Silimarin Capsule para po sa load asin protection kang atay. Ini po may Silimarin na hali sa herb natural kaya ligtas. Ang Silimarin kang Liverade. Saro po ng antioxidant na probadong efektibo sa pagtaon ng proteksyon sa raldo na pag-inom kang Liverade. Pwedeng mapugulan o pwedeng mabawasan ang danyo sa atay. Nakakatabang man yan para mapugulan ang paghubag kaiyan. May bisyo man wala, mas maray mga tugang na isabay ang Liverade Silimarin Capsule sa pag-inom oral daw. Ang Liverade Silimarin Capsule mababakal sa mga butika nationwide. Ha? Good morning, Tabi, sa mga taga-Daraga Public Market. Ha? Mga kababayan ta dyan, mga tugang sa Daraga Public Market, maray na aga po sa Indogabos. Siring man Tabi sa mga nakatutok dyan sa Albay Public Market. Pirmi dyan Tabi, may mga nakatutok, mga tugang sa Albay Public Market. Magandang morning. Ha? So mga kababayan niya to dyan na may mga siyempre sabay ta nalugod sa Legazpi City Public Market ha? Dyan man dyan takol kitang mga parantabay dyan mga tugang sa lugar na yan. Alright, o di sige, kumusta po? Ang sa tuyang aldaw malipot-lipot ang pagkaaga dahil man po kimaraot na panahon, susog po sa pag-asa, talagang natural iyan. Mga tugang na igulang tabi kita kimaraot na panahon na dapat arasikasuhon, bantayan, tangani na ayos ang satuyang aldaw. Alright, di sige. Mga tugang 16 bago mag alas 7 nin aga. Padagos kaming nag-follow up report dyan sa Tercer Distrito Canalbay. May kinaraman tabi mga tugang sa nangyari na nangyari mga tugang na duwang sunudan na pambabadil dyan po sa Ligao and Ginobatan area. Pareho po sa Roangadan, sa duwang magkasiblag na lugar, pareho man duwa po ang hirido. Budait po itong aligado na kidnapping or anong klase man abduction dyan po mga tugang sa Kwan. Ha? Dyan Tabi mga tugang sa Kamalig Albay. Yan tulong darakulang istorya iyan. Ha? Mga tugang na dapat niya tong abangan hadig di po sa tuyang programa. Naka-follow up kaan mga tugang si Jimmy Nasalita ngunyan pungal daw. Kaya totoo lang baka may mga follow up kita baka makahuron taman si Provincial Director Noel Nunez, no? Tabi Colonel Noel Nunez. Tangani po na makuata ang mga i-detalye. Kung reaction kang komandansya, may kinaraman po mga tugang sa mga pangyayaring yan. Ha? Abangan nindo. Topic text na ni Jimmy CPD, no? Kung pwede tang maapudan mo niya na pagkaaga, Tabi, no? Pero kay ni, may nakokitang bareta na makusugon da ang snow storm sa US, although sa luwas kang Pilipinas ini. Ano yan? Makusugon da ang ang snow storm duman sa US, no? Yuman ang ganda nagakaigwa ki mga arogan na mga pangyari duman kaya abangan niya to ang mga pangyari kan duman so ibadang mga tao duman sa New York lalo na maliputon da duman ha. Uni pig text ko naman sukan
Pag-text ko naman sa tuyang mga kamidbi duman, mga pilitang baka may mga makahuron lamang kita duman. Tabi mga tugang sa ibang nasyon. Mas maray na nagaro kita nakakabuelo mga tugang kan pagkonektar kan mga pangyari sa kapalibutan. Pero tatauran ta po kidoon ang mga lokal na mga istorya dili po mga tugang sa tuya tabi na probinsya kan Albay, ha. Tabi tangani na mas updated kita kan mga pangyari. Pero mag-ingat kita, ha. Gusto ko ning i-connect na nangyari diyan sa 3rd District. Duman mga tugang sa mga bareta na kan mga inot baga may mga ban ngayon na mga nagkukuroa, mga tugang nin mga aki, etc. Tangani na ito, pigapahimutikan yan kan mga otoridad na dahil nga ano man na connection tabi sa bagay na yan, no? Pero mas maray na tabi na makapaghanda kita, no? I-reiterate ko lang itong nangyari diyan sa Kamalig, ha. This is just gari warning para kita makakuan, para kita makahanda. Kan sarong banggi, mga tugang may sarong babayi na may agum na, may duwang aki. Naglalakaw dyan sa sarong tinampo. Dahil na usually i-describe ko sa inyo. Sa Kamaligalbay, may mga kanhabang naglalakaw siya, may tuminaning na kutse. Kulor itom. Ang sabi, mga tugang kanso biktima, kulor itom. Pagbukas kang pinto, mga tugang kang kutse, ginuyod siya duman sa laog kang kutse, tapos binugtakan ki. So, ngimot niya, tinahoban ki, dahil niya masabot ng kung anong bagay, hanggan po siya, mga tugang sa hanggan po siya sa madismayo. Sabi kang istorya, mga tugang, from Kamalig, pig-travel ini pasiring duman sa Quezon Province, hanggan sa makaabot duman sa may Laguna, hanggan makaabot duman sa may Santo Tomas. Hanggan makaabot duman sa Santo Tomas. Ngunyan, mga tugang, habang papaabot siya, pag-abot naman, pakalipas kinagkaperang oras, diray na sa sarong lugar, binuhian, maray nga ni, tatuom niya sa cellphone number kan sa iyang agum, nanubli ini, mga tugang kiko, nanubli ini ki cellphone, duman, hanggang sa naapodan niya ang sa iyang agum, diyan sa Kamalig, hanggang mga tugang sa agum niya, mag-rescue, pasiring duman sa Santo Tomas. Kaya nakuha siya kaswapon. Naguli, ngunyan, kasi bagong maaga, uminabot yan tabi sa Kamalig, sabi kan mister, ka naka-interview ni Jamie Kasubago, na may under trauma, si Mrs. medyo tulala, databi, no? Dahil niya dahil basta-basta na, dahil man ngani na ni Jamie kinauron, tama itong naging desisyon ni Jamie, dahil kauron nun sa biktima. Kaya ang niya na aldaw, gari mapasiring po dyan sa Kamalig. Bahala na sinda kung anong gigiribuhon ka yan, takairak man, kan pangyari. Ano ang mensahe ta? Number 1, mga tugang, leksyon duma? Number 1, advisable pala, gari tama na ngaya, at least ngaya, may saro kang tuom na number sa imong mga kairiba sa harong. Kung dahil mo tuom sa number, mga tugang, araw ka ito, kanatuom niya, nakaabot dulo siya. Di ba? Ikadua, mag-ingat po kita, mga tugang, tangani na may bitaran, mga tugang ang sinabi ng pangyari. Pero, pighalat ko pa po so investigasyon kan mga otoridad kung ano man yan. Taso Kamalig PNP makikipag-ugnayan duman mga tugang sa Santo Tomas, Batangas, no. Laguna. Santo Tomas Laguna yan, di ba? Laguna, Santo Tomas Laguna. Ngunyan, may nakuha kaming contact number duman tabi sa pulis na nag-investiga, may kinaraw. Kaya lang dahil pa nagsisimbag, dahil nagsisimbag sa kuya, tabi, tayo nang tubinabang duman sa biktima na aligadong pinag-abdak. Pero balong kung tapig-text ko na kasubago ini, balong ko daw tabing apudan, balong ko daw na apudan tabi ngunya na aga. Dahil sa ko nagsimbag actually, pero pag-text ko na siya, may kinaraman sa sitwasyon, mga tugang na inyo. Nag-ring po sa iyang cellphone number. Baka lamang masimbag kita kay ni Police Officer Valencia.
Oh. Hello, sir. Magandang umaga po. Sir, si Henry Maceda po ito dito sa DCGB Legazpi City. Radio station po, sir. Pwede po kayong ma-interview kung okay po sa inyo regarding sa yung nangyari baga po na babae na alleged parang kidnap o abduction na natulungan po ninyo dyan sa Santo Tomas? Hello, sir? Sir, pwede kayong ipasok po on the air? Pwede po kayong pwede po kayong on the air yung interview natin? Okay. Sige, sir. Oo nga. Pero ang good news dito, sir, kasi nandito na nakauwi na sila dito sa Albay. Maraming salamat po sa tulong po ninyo dyan sa Santo Tomas. Tatawag kami, sir, kay COP po. Maraming salamat po sa pagsagot. Okay. Thank you. Alright, yan. Okay. Nag-decline si police na nagtabang. Si COP na lang ngaya po, sir, kasi alam niya, tumulong lang daw siya Tumulong lang po kami, sabi niya, sa sa bagay na iyan. Pero mamaya, i-text ko, bahagadong ko sa number kan si Pupulis kan sa Tomas, Batangas. Hello, good morning. Hello, Miguel. Yes, sir. Good morning. Ang sabi Miguel, ang Santo Tomas. Ano? Asbako, Laguna. Batangas yan? Ako, ang kataning niya, Laguna, so Alaminos. Okay. Pinjampi ko kan Alaminos and Kalamba. Ayun. So tama pa lang inot kung sinabi na Santo Tomas, Batangas. May anihan man yan pa, bahay. Okay. Yeah, Miguel. Yeah, okay. Salamat, amigo, Salamat, tabi, Okay, tama pa lang sinabi ko kasi bago mananggad na Santo Tomas, parte mga tugang kan, probinsya kan Batangas. Anyway, i-text ko ini, tahagadon ta sa number kan Chief of Police, no? Tangani po na solve an sa tuyang aga. Anyway, so pasalamatan ta sa mga otoridad na nagtarabang ka ini. And medyo sabi ni Jimmy, medyo tabing sensitibong issue ini, mga tugang na sa tuya tabi na at sayang nako diyan tabi sa bagay na iyan. Okay? Tabi may apudang ko daw si Chief of Police kan Kamalig kung nakaabot na sa iya ang bagay na ini si Police Officer Carlo D. Yan. Yan, baka lamang makauron tango niya na aga. 5 minutes before hello, Chief. Sir. Sir, good morning. Si Henry Maceda po sa DCGB. Good morning. Sir, pwede pa kayo ma-interview? Regarding po doon sa alleged na kidnapping or abduction diyan sa Kamalig. Pumunta na po sa inyong pamilya? Wala pa kayong info? Oo. I see. Ay, wala pa po. Si Jimmy po ang mayroong iskwento niyan. Siguro, patawagin ko po sa inyo, sir, si Jimmy. Jimmy? Very good. Sige po. Nasa kanya po yung sir yung kwento para makuha po ninyo. Salamat, sir. Salamat po. Salamat. Bye-bye. Okay. Wala pa. Na-detalye. Paano kaya? Naabot pa sa pamilya Naabot pa lang mga tugang pamilya, mga tugang na nagkwanduman para makapagpuo naman ko na mag-investigar, mga tugang Kamalig PNP. Alright? Sige. Halaton ta na lang. Deta ko na pagpanginutan mga tugang sa mga autoridad may kinaraman sa sinabi ng bagay tasindaan mas kuana. Jimmy, mabot tabi sa mo si Chief of Police kan Kamalig. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Uni ang dapat na ipaliwanag kang kuan kan nag-forward sa ko si Kuya Nes Kanso duman sa US. Maski talaga duman sa kuan, maski duman sa madali lang Edmonton just activated extreme weather response. Pati sa Canada pala, tama ka Kuya Nes, Pati sa Canada, maliputununun da duman tag matindi so snowstorm.
na nangyari po duman sa Canada, tabi. Kaya sibot tabi ang mga tao duman hanggang sa may parting New York sa Amerika. Thank you tabi Kuya Nesta. Anyway, regarding dyan, pigchat ko naman sa tuyang mga kamidbid duman sa Amerika, baka lamang makakita ki-update. May kinaraman mga tugang sa matindi na storm duman sa Amerika. Okay? Sige, digin na kita mga tugang sa sarupang topic na ifa-follow up mi ini yan po sa DSWD. Dakulong kaming for follow up sa DSWD. Ano? Tabi na naitaram ko kay Angel primero, so ano nga ito, so ipapalo up ta dyan sa DSW na for interview ta ko ta sa ano nga ni, basta may follow up dyan si Angel sa DSWD regarding dyan sa ano ini sa AX ba yun? AX, di ba? AX, may post tinda na nag-resume na da tabi mga tugang kang AX sinda tabi mga tugang nag-resume na da kang AX mga tugang pero may mga dapat kitang ihapot, no? May mga dapat kitang ihapot tabi kung paano ang pag-avail, etc. Sa pwedeng dumuman ano ang mga requirements tabi sa pag-avail. Alright? Alright, now, sandali, tamay apod. Hello, good morning. Hello, good morning, Kuya Henry. Yes po. Ano po sa walang gutom sa DSWD. Oo, duwa ito. Walang gutom, buda itong sa AX. Kasi nakalima pa sana na bigay sila. Tapos yung iba, 3 pa lang. Yeah, iyon na nga ni. Gutom na, Kuya Henry. Yeah. Salamat po. Salamat po. O yan. Oh, thank you. Bye-bye. Okay, yeah. Ito. So issue mga tugang tungkol sa walang gutong program, ihaputa ini. Joshua, bakit may number ka katabi kay PD? Ano? Kay PD, kay RD, Regional Director Norman Laurio. Ano? Pagtarabangan tabaganta daw i-follow up ini tabi. Now, ang gobyerno, igaki programa na walang gutom program. Nang katuyuhan niya, mga tugang, mapakusog ang programa na maiwasan, mabawasan ang mga nagugutom na mga pamilya, lalo na po sa mga tios na mga sa mga, mga tios na mga, takadakol ba kitang programa na para ma-alleviate sa pagtiosan sa itong kababayan, may kung ano-ano, dakulo na mga programa iyan. Ngunyan, ang hapot ngunyan kan mga kababayan tada beneficiary ka ini, buda susugduman sa follow-up na sa issue ni Jimmy, ang walang gutong program, piglan sar inikan uminagi mga tugang na Disyembre 2025. Ngunyan kang piglan sar ini 2025, expected mga tugang na igwa ki mga tao na matatawanan. Na-identify na nga ni sa mga beneficiaries ka ini. Na-identified na. Expected na pag January, igwa na po kita tao na para duman sa mga persona na ang gabos-gabos pala na ma-receive ninda mga tugang nasa almost 3,000 pesos. I mean, eksaktong 3,000 pesos. Taigwa ki ngaya package 1. Ang dapat na ma-receive sa package 1 ngaya pala ito. Gari 900 gayod. Sunod tabi may 3,000 may 900. Sunod naman na taigwa sindaki Go, Glow and Grow Foods. 2 packages yan. Mga tugang ang kantidad niya 3,000 pesos per month. 3,000 pesos per month. Ngunyan, nag-briefing, nag-launching, nag-identify kan mga beneficiaries. Enero dapat ma-release, as in dapat mag-claim ang mga beneficiaries. Awan o ka iyan? Pag Enero, dahil man ki-claim, dahil man kina-release para sa beneficiaries.
Inang ihaputa sa inda. Marso, pag Pebrero, igwa 2025. May claim. May claim tabi. May claim. Pag Marso, wara. Wara. Abril, igwa. Mayo, dai. April, May, June, wara. Ay, day. Sandali lang ha. April, igwa. May, wala. June, igwa. July, wara. August, igwa. September, igwa. October, November, December, last quarter kan 2025, wara. Paano mo masustain mga tugang sa pig-apod na walang gutom na sa target beneficiary mo, nagkagurotom tawara ki-release? Nagkagurotom. Oy, paliwanagan daw tabi nindo ini mga amigo. Kaya, piga pa-coordinate ko sa DSWD, so mga pag-iriba, na may makahuron kita. Ano nangyari? From January, mga tugang alternatibo, mga tugang release. So last quarter kan 2025, warang release. Siling mo, nakatabang daw itong walang gutong program na ito. Mga bossing, dyan sa DSWD, naghahanap tabi kami dyan sa pwedeng magpaliwanag. Tinugon ko na po sa Angel. Now, hain na ito. Iyan ang hapot. Hain na mga tugang sa mga bulan na day po sinda narilisan. May pundo pa ito, day. May pundo pa ito, day. Iyan ang hapot, tabi. Oh, paano kita kaini kung bako sustainable ang programa kan sa tuyang gobyerno? Hello? Ikaw, Yes, good morning. pinalos pala mo lang release. Wala nga ni Miguel. Kaya may nagutom. Ah? Bakong walang gutom, walang release. Pangyari sa maabaka. Pangyari sa maabaka. Di ba? Kung ano sa nasyonal, Ay, nako. kayo pa dahil sa budgetary nasyonal. At yun na nga. Hay daw sa budget. Kayo pa nag-ababalik sa region. Kaya nga po walang release muna. Warang linis program. Okay, sige, Migo. Salamat. Salbatana. Oy, paliwanag po ninyo ni mga bossing, mga sirs, mga madam. Hello? Hello, good morning, DJ. Good morning, amigo. Kasi mas ka mo, karlibo mo lang may tupad. Dakulon baga? May atap, may Atap. atap. Yan. Ano pa? May, ano nga ni, dakul yan. So, itong, Kung parang dakul, sabi mga 10, igwa yan. igwa. Pero ang point naman, BPR, kung dyan na kami, sabi kayo ano ang, kumbaga, ano ang kuyang kan? Ano ang pagbukas? Ihinto. So parang, ano ang purpose kaan? Tanganin na ma-alleviate pa rin sa mga kababayan ta, nagut na magbaba so bilang kan mga nagugutom sa Pilipinas. O ano man ang kuyang kang akap, ano man ang kuyang kang tupat, pakuparehas. Iyo nga ni, puro baga kwarta itong release na ito. Oo. Oh. Hindi ko masabutan ng gobyerno sa BB. Sa totoo lang, ako para creative na kayong senaryong arugana, hindi mo mga yung panindugan. Yeah. Diba? Panduwa. Oh. Tapos mambagan sa BB under the DSWD, tama? Yes. So, ngunyan, nakadakulang ng creation din daw, nagkarlibo na sila kung sila pupunduhan. Gusto ko may makauron ako ngunya na agad sa DSWD. Pasabot, pili daw BB tabi, kung may makaurong ka, pasabotong kita, kimaray, kung ano ang kang purpose kang tupad, Oh. ang tupad, ang program, kung ano ang tupad, Oning walang gutom, ang iba hindi natupad. kung walang gutom na nagugutom. Okay. Bagay yung pagkataka ng Yeah. tao, Yeah.
Yeah. Ang sinasabi nilang nailayan, okay, yaw na sutupa, yaw na to whatsoever. Oh. Bako kung magabo sa Pilipino tawan ni Ricky Trabaho, dahil na sila ka magparasa. Nanggad. May mga sabi ba gabi, na dahil mo pagtudo, napakaulon sa na iyan, pagkabahuhon mo. Yes. Oo, hindi nga, bako sa pagkuyan kita, Bibi, kita pag-aawang mga individual, kahit po ka man ang tabang ninda. Tama baga. At yan, kung ako ka sa kasambahay, nagsuturugot pa ko yan, anong rason? Yeah. May upad kami. Iyo baga. At trabaho pa ako sa inyo. Urat mo na ngunyan, BP, na iling mo itong mo yan. 8,200 Manila rate. Iyo, mahal ang kwan mo yan eh. Mahal mo yan ang kasambahay. Diba? Oo. Nagkailibo nga sa BP. Pagtara mo. Relax, ha? Dapat pasabuto ng kita ka ng sitwasyon. Yes. Iyan mo na mga tupad-tupadan. Baka may kapag ang proponent kan for politiko. Budang hapot nga nili, itong mga bulan na ki-release, ki-claim, sa pasain sa pundo ka ito. Correct. Iyan ang dapat BP, ipaliwanag. ano ang pinagrestusan kaan? Yes. Okay. Tingin na nagdiresto yan for the reason na pagkaon nila. Yan. May naging sarang nila nga ni BP Yeah. Okay. Kaya kamang kita kayo yung sudadanong nagpaparabayad yung taxes. Tapos nga. Okay. Salamat, amigo. Bye-bye. Tunay. Thank you. Right. Anhapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. May follow-up report kan si Jimmy. May lang ata. Walang tabi, Jim. Hello, Kuya Nes. Hello. Yeah, good morning. Manungod dyan sa mga dole-out ng kang gobyerno. Opo. Yaon ako sa UN mission, ang rest and recreation area sa Australia. Naman sa Australia, nahiling ko sa mga aborigines. Sige sa lang irinomino, may mga daradarang subir na nakakahon. Kunahin dyan nag-tripon-tipo na mga open space. No, kadi pa naging kausa kang kalayo, nagsisirigarilyo. Pigapot ko so Pilipino duman na pigi-istaran mi. Natanya ko piga para tarauhan sa nakikwarta. Tasinda pa lang bilang mga aborigines may pensyon sa Australian government. Sa bulan-bulan sinda may nare-receiving kwarta. Natanya ko ipigpaparatao sa ng arog kaya, para irinom sa nakan mga iyan. Natanya ko dahil minagibo ang gobyerno ki development program na ining mga taong ini magpakaadal, sumaging productive. Sabi sa kuya kay itong Pilipinong ito, ano nga ya, buaka. Kung iyan ngayang taong iyan magkairedukar, kung iyan ngaya rumalaban sa gobyerno, di bako ngaya nagkaigwa ki problema ang gobyerno. Kaya maray na ngaya yan naarog sa nakayan, sige sana ang barasay-basay, may kwarta, irinom-inom, nangani na nalilinga sila din nakaisip ki ano pa man. O diba may similarity man kaya ng mga dole out ang andigdio sa Pilipinas. Yes. Okay. Salamat. Thank you, Kuya Nesa. Alright. Mga tugang may follow-up si Jimmy, may kinaraman po dyan sa bagay na yan. Ha? Aramong talawang istorya sa Baretang Bareta. Ali, dyan sa luwas. Si JB, Baretang Bareta. Jim, anong latest, Jim? Come in. Yes, BP, matapos na mailuwas kan DCGB News and Issue sa walang gutong program, kontrobersi, kanakaging simana, durante ka nagdigdi si Atty. Balder Bringas, kan DSWD, kung sainan clamor kan mga beneficiary kay ni susog sa kondisyon, bulan-bulan sa laog nin tulong taon, anayuda kan go grow Glow Foods, ang problema poon taon 2025 hasta sa presente 5 beses pa sana nakareceive kan ayudang pagkaon nan kantidad 3,000 pesos. May agreement entry kan DSWD as in beneficiaries na pigpapirmahan kung saan iyo ang susunodon kan mga napili sa walang gutom program. Ang mayor na issue natatamay mga bulan na dainin na receive ang biyaya, how come? Dapat may nagtudo makukuha babaninda ang mga bulan na day sa inda na itao. Yan ang hapot pa. Kapaliwanagan kan DSWD region ang pigahagad na tabang sa DCGB News kung saan
durante kanya undig dikuta na si Asik Bringas, kuta na direkta niya tong ipapaabot ang siring na concern. Pwede. Alagad pigpunugulan kita kan mga taga DSWD region dahil sa aligado dahil no protocol wherein kampang ta approve kay DSWD Secretary Bringas an sa tuyang kahagadan na interview. Kanay hapot nga niya to, ari niya ko an mas matimbang o may magabat na desisyon. So ASIC o sa regional office kan DSWD sagkod na tinugutan kita ng mag-interview. Nangalas nga ni so ASIC, bakit may protocol? Aha. Ngunyan, uyan natabi BP, nag-research kita kan mga agreement sa walang butong program. O nitabi an agreement. Iyo pala na di. Oh. Ayaw, dyan nahiling mo Yan, na. nailing ko na. Sige, go ahead. Yan ang agreement. Sinunod ini kan na mga beneficiaries sa pagtubod ninda an may nagbari kan kondisyon. So DSWD oni number 1, 2, 3, 4, 5. Panglimang kondisyon ipinagbabawal na gawin. Hindi pagsunod sa kondisyon. So DSWD, hindi tayo nagsunod sa kondisyon na bulan-bulan dapat magataw sindagan sa isang ayuda. Tapos ang maaring parusa, suspensyon ng benepisyo, tamang gawin, dumalo sa mga aktibidad na at magbigay ng maayos na patunay kung hindi makakadalo. O, yan ang dapat na simbagon kan DSWD. Natadain na sunod sa kondisyon. Ngunyan, nagduman kita sa mga dealer kan mga produkto kan mga pagkaon. Sa kunata dai sinda nagpayout pa sa mga beneficiaries na sinda ang designado. Ang simbag ninda dai na abo na ninda maglantad tabakang ya kami tanggalon. Ang simbag dai mapaman nga kami nababayadan. Nailing mo na yan. O ngunyan, ang latest, dahilan gayod kan na kantos na sa karaman kan DSWD, by January 29, sa Biyernes, may payout da. Oo, pero nakunon ba suluktos na bulan? Hapot nga ni, ano ito, para sa January lang, o sa mga luktos na bulan, kasarabay na? Yes. Ang Tama ka pagtupad dyan. kan dili. Hapot nga ni man kan mga nagdi-distribute kaning mga pagkaon na Glow Foods. Sabi nga sa mo, may ATM na kaput-kaput, anapot ka ni ABT na mga gari ATM na sistema, kaput kan mga beneficiaryos. Kukulit tahon man ito kan mga dealer, distributor kaning mga pagkaon. Pagkatapos, gari ATM, ilalaog ito, malaog sa ATM kan mga dealer, mga negosyante na nagdi-distribute kaning mga pagkaon para pay out. Wala man kuno laman. Wala man nga kwarta. O paano man nga kami na mga distributor kani? Pero sabihin Jimmy, sa mga distributor kaya na dumang kukuanon so claim kan mga beneficiary, pag di man sila nababayadan, di man ito pang sustainer ka yan. Di ba? Na ma-pay out. Di ba? O dahil man nga, dahil siyempre ka manegosyante ka, ay ka pa nga nagkakabarayad kan ino, dahil ka man mag-payout sa sunod na bulan. Yeah, tama. Ang sulamenting magkakasimbag ka ini, DSWD. Nanggad. Nakuta na, masimbagan na kan ASIC, pinurugulan kita. Yeah. O ni may Sa mga number na kung nakuha, Jim. DSWD. Baka masimbag kita ng Director Lorio. Tayo igwa akong number digdi. Yun na yan, direkta ka na pwedeng magsimbag. Yes. Oo. Yan, BP, abangan na lang kung mangyari ini sa Ang January 29. condition pala, dakulon, ano? Ha? Gulping kwarta ini. Ito, pagbibigay ng maling impormasyon, maaring parusa, diskwalifikasyon at legal na aksyon. Tamang gawin, maging tapat sa lahat ng impormasyon. Sino ang may hindi tapat? Magabat pala na ako. Okay. Sige.
Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa report. Ang hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Kabalikan to lang, ilag ko na muna ang report ni Pading Alarmario. Hali po dyan sa luwan. 15 makalipas ang alas 8 in morning. Jim, good morning, Jim. Ay, sorry. Pading Al, come in, Pading Al. Hello. Yes, go. Good morning. Good morning. Oranon, dahing flag ceremony. Aha. Digdi sa City Hall. Pero, pag-araw kaning mauran. Ang saro sa Nariparo sa Legazpi, na dahil na masyado pigbaha. Epekto na ini kan kooperasyon, kan mga barangay officials, asin ibang residente sa padagos na Operation Linis, kan mga line kanal na haros kada Sabado, gigibo ini kan mga barangay officials. Iyan sa kasuguan man ni Mayor Hisham Ismail, asin ang DILG, dahil parte ini kan programa kan DILG na pigubasihan man sa performance kan mga barangay. Ikinakaugma iyan ni Mayor Hisham Ismail dahil sigon sa iya na notaran na kansarong simana makusugon sa uran, pero maski na nagbaha duman sa ibang lugar, ibang LGU o ibang munisipyo digdi sa Albay, alagad na riparang sa Legazpi medyo marayray na dahil na masyado pinagbabaha. Panago sa pangapunan kan alkalde sa mga residentes, mga barangay officials na ipagpanago sana ang siring na kampanya sa mga tao tangani na may dukar sinda para sa kalinigan, asin na malikayan ang mga pagbabaha pagsiring kaning taguran. Padian na informasyon, halidigdi live sa City Hall, Alarmario, DCGB. Salamat, Paringal, sa report. Mga tugang, hali po dyan sa Ang luwas. hapot, kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Mas maray talagang madiklag iyan, mga tugang asin ilinga. Pagbako sulat ang kunal, makaskas man ang luwas kan tubig dyan sa tuyang palibot. Alright? Okay, Jerome na kita mga-commercial. Diretso kita do. Ora man kitang commercial. Alright, araw kayo ni. Ay sandali, tumay apod. Hello, good morning. Good morning, sir. Yes, sir. Good morning. Apo. Manawag po ni sir sa suping kahil po rin daw, usapang gutom. Usapang gutom. Sige, go. Okay po. Ako po, saro man po sa nasusubog man po ang kudi. Yung mansa na nadang ko naman, lamang po matabangan man nindo ako. Tapos saro man po sa nakakamati ng gutom. Oho. Alagad, medyo gayon, nagigibutang ko pa mga ipagi. Kaya po, dahil pa po ako napupirsa, magduman sa DSWD. Kunyan po, dahilan po sa resourcefulness, araw po kayo niyan sa kuya namamati na medyo para sa kuya, garo dahil po kaya kang gobyerno na sabi agad ko pong tabang sa gobyerno, hali po akong DA. Nagduman po ako, namasahe, hali ako ng Dole. Puro po region, mga regional office po din Roman ko, Buda. So, sa provincial, tapos hindi man po sa Muya, sa Municipal Agriculture's Office. Kung di po sa Bakamondo, ang tigahagad ko po, tabang, mako po kwarta. Pero kung matamang ko tayo kwarta, okay man. Ang tigahagad ko po, tabang, makinarya. Sa usapang gutom, naka-ano po ako, kisaro pong pag-aaral na yung pag-aaral na yun, since may ano po elementary days, ama ko po nagturo sa kuya kung paano po magpatambo, kanuyan baga po sa Tagalog na kabuting saging. Yeah, opo. Sa English po kaya, ang scientific name po kayan, Volvariella mushroom. Iyan po, pagkaon, as in masustansyaho na klase ng mushroom. Na Okay. Kung ang palibot dahil pa po nakukudong, kusa po yan minatambo pag minakikilat. Talaga? Okay. Ika baga po sir, aram mo baga po yan? Iyo. Aram ko yan.
Yeah, yan po. Bulbariela yan. Bako po yan oyster, bako po yan shiitake, bako po yan buttered mushroom. Ngunyan po, kaya ko po kayan from the wild, kaya ko po yan ma-reproduce. Tataw po kang technology kayan. Ngunyan po, lahat ko akong tabang, makinarya as yung mga aparato, ang kaibuhan ko po kayan. Para po yan, makapagpatubo ako, ngani. Para kapag patubo ko kaya, tanggamit po kaya na materyales, so basura man sana. O yan po mga kusot, layong kanbatag, tapos po o yan baga po uhot, so dagami, so pinag-anihan baga po kang paroy, baga po gabos yan. Maski nga ni sa bunot, pwede ko yan patubuon, tarong ko po basic technology, alagad po makamundo imbis po na ako makapag-producer ng pagkaon para sa pamilya ko, asin ko nakasusubraman, nakapagtabakal. Di, sa madaling sabi po, ikaw bakal ko na po magkibagas, kuna na. Ay, dahil po, na-decline po ako, na-deny. Dahil na-deny po, na-deny. Ang programa dyan po, ang gobyerno, base na po sa lahi, kan mga sinabi, siyempre mga mababatas ang nagkuyang kayang, na ipig-execute mga executive department, arong kang DA, DOLE, DOST, harali po kang duman. Ang sabi ninda, magbilog na po ako ng grupo. Dapat pala dakol ang may organisasyon. Kaya lang po, kung ganda ko po, siyempre high school, involved po ako sa mga tigapod ng mga youth association, youth organization, so ako sa mga, nanginginot na makapag-producer king grupo. Agad po, sabi nga niya sa English, individual differences, dipisilon po pagtagbuon sa sarong layunin. Iyo. Sa madaling sabi, gari... Pero bisis po kami kaya nagbilog, alagad po, nabibiingan. Ano? Dahil po talaga nagtatrayong ko. Kulang susuporta. Dahil po sa programa ng gobyerno, ano man po nga ni ako makakabilog, nabirmi nga rin nabibingag because of individual ambition, individual dreams, na dahil mo man pwedeng ikulong sa sausa ng pangarap. Iyo. Sa madaling sabi, sir, so pangarap po naman kayo, equipment, gamit, para dyan, kung paano ka matabangan kang gobyerno, kalalo kang nadepisilan, tapi pa-organize ka pakigrupo lugod. Iyo po. Diba? Tapos nga, di po sa Municipal Agriculture's Office, meron kang maka-insultuhon palugod sa kuyang nadangog, kan sinabi ninda na, ngaya sir, ang pwede sa nangay contribute mi sa'yo, endorsement letter, kung makagibo ka ngaya, kisa grupo mo. Pangyari sa mga bakadi. Naka-organize ka po kahit to. Natulala po ako, tapos ang maka-insultuhon pa siya, tapos hindi, pangisi-ngisi lang, hindi may mga sweldo sinda, dahil sinda nakamati ng punaw. Kamu desidido ko ta kamo. Garo na nga ako sir magibi. Isip mo po nindo, namasahe baga ako, inutang ko pa nga na isip ko, atanay ko man, isip ko, halik pa, uyog no, pinulungan pa ako sa PDA, tamang sa nabago sa kamaliganduang yan. Yeah. Albay Provincial Agriculture Office Buda CDA. Hindi nagsunod man sana ako, kung man ako CDA, ay, ano ba yung mga requirement, kinaban niya ako, puro palang gasto. Okay, sir. Kung ko lang nga niya ako sa pamasahe ko, papagasikon pa ako na, Pangyari. na ako, susakuya daan ko yan, maghanap daw yung mga tao, mamumuya na ikuyan ko. Na, ikaw nga, daway kasi rapoton ko. Basura na nga niya sa kuyang bigagap-gapan. So iba nga na yung mga small time farmer man biglita ako po, nakikian eh. Okay. Mukha man nga naghahanap po na ako kitig ako na baga matuas na sa survival na kurumanin pagkabuhay. Nakali naman sa mga basurang ito, napiga para sulok man sana, giginuon ko siya, baga stepping stone na magpatubo ako kay Tuong. Mushroom na ito. Na natural siya. Dahil mo man kayo po ang kudakul na kung ano. Kaya lang, kayo po talaga yung mga aparato. Kaya po, so bigyan po itong spawn, mushroom spawn, papadakol.
nagaba sa pangarap mo na magkaigwa ka ki hanap buhay na masusuniran mo kung paano ka na di magutom. Ade? Ikaw mo, sir. Ang kasabihan mo sa incheck. Mm. Sabi ba ka mga incheck? Do not give them fish, bung sir. Yeah. Teach them how to fish. Tapos, sir, iyan po, iparahanap ko nga sa Biblia yan, quoted pala ng dumang. Yeah. Ito mo kong Proverbs. Na, ang simple man sa naso principle, Oh. give them tools, give them technology, give them knowledge and skills how to catch different kinds of fishes. Yeah, So okay. that they will no longer ask for a fish to anybody. Yeah. Opo. Okay. Ang sa kuya, sir, na mo yung ma-accomplish. Ay, kinaban, sir. Tama sabi mo, nagaba sa kuya paghagad ng tabang. Okay. Sige sir, magayon yan sa imong ipinagihiras ta at least namang nakakaabot sa inabuda pag may mga muhuroron, pwede ming maihiras iyan sa experience nindo sa mga otoridad tabi sa araw ka na bagay. Salamat pong maray. Ayun po, sir. Ngayon po, sir, mahagad na po kong solicitation. Oh. I am soliciting help Oho. from anybody Yeah. na uli po, dayawan ko sa kuya ang numero mo, sir. I-text ko sa iman, bilog kong pangaran, address. Iya po. Ako di ko talaga, sir, kimatabang sa kuya, sir. Di ko rin yung mangyayari pa. Yeah. Di ko nahulong na po paano, sir. Nahulong na ang kapalibutan, ang mga chemicals. Hindi ko sa kuya sa barangay, Meng. Dapat sa yung kamag kuya, di pisilong ka na makaandawan ng kikilat, di na lamang minatambo. Yeah. Iyan, bulbarila, masarong na. Iya po. Okay. Kaya na po kaya tambo. Kaya mo muna, i-culture muna po yan. Yeah. Opo. Okay. Salamat sir. Salamaton ha. Thank you, Ingat sir. po. Thank you so much. Yan na. Naling muna ang sa iyang plano mga tugang na pagkari ang buhay niya. Din alawos ta na disganar siya kan siya mga tugang nagrani sa gobyerno na mahagad siya nin tabang. Alas 8:27 oras mga tugang sa Pilipinas. Bago kita mag-commercial break. Hello? Ricky, good morning. Good morning. Ang hapot tabi, promote kang gobyerno ang culture of mendicancy. Yan. Magabat ang hapot mo ah. Yan ang tama tabing hapot. Natataday na sa namin na kriarki sarong national program. Sarong sana. Opo. Na ang concept mata ko ki ayuda for work in exchange of work. Yeah. Kung dahil ka magtrabaho, dahil ka tawag ki ayuda. Dahil ka, correct. Natatawag na ba ko araw ka ng ibon? Hilingon ta ha, digdi na lang kami pag-abot sa environment. Sige ta ang sabi na tree planting. Dakulo na nahin sa kang gobyerno na sige ang tree planting for photo ops man sana. Pirang bulod, pirang ektarya sa bulod, anwarang kahoy. Yan. Oho. O, nato tayo itong pigtatawan taki ayuda. Dahil kapag tatanong mo dyan, Oho. may serbi lamang. Yes. Di ba? Opo. Ako ang nagnangalas ako, uni pa ang saro pang hapot. Natatapira ng ekonomista ang yaon sa gobyerno. Lalo, lugod nagro ang ekonomiya. Hindi. Ako nalibong na ako. Ano yun ang panahon ko nalibong Diba? ka? Okay. Uni pa tabi, siguro tabi, hilingon tayo ni, ang kultura ta sa politika, ang hiling ta sa politiko, solusyon. Dapat siguro baguhon ta. Oho. Iyo, tama Dapat ka. ang hiling ta sa Tama politiko, ka. sindaan source kay problema. Di ba? Amigo. Inibing tubig na malipot, ha? Inhale, exhale. Iyo tabi ang dapat Okay. na baguhon ta eh. Okay. Kasi sugabos nang nangyayari digdi, wala pa na nangyayari. Yes. Oh. Di ba? Opo. So dapat siguro we think out of the box. Baguhon ta ang pag-iisip ta. Yan.
Sige. Yan lang tabi. Yap. Ito lang tabi. Sarong hapot ko na gusto ko maraman Magabat ang sa hapot mo. gobyerno. Magabat. Talaga promote kita kay culture of mendicancy. Yeah. Okay. Iyo man lang tabi. Sige, Bibi. Migo. Good morning. Good morning, Odon. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number one, always at your service. Alas 8:29 na oras mga tugang sa Pilipinas. Sandali lang Joshua ha. Hangusan tamo na Joshua iyo. Dahil ka mahangusan tamo na ha. Magapat sa ururuntango niya na aga tabi. Medyo guminabatan sa kuyang daga. Anhapot. Makaduro disganar. Anhapot. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga minasunod. Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! An oras hatod sa Indo kang Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Getting married this year? Planning for a birthday party? Organizing an event for your company? Bicol Food Delights Catering Services is your one-stop solution for your upcoming events. From venue, coordination, and events host, we got it covered for you. At Bicol Food Delights, we also cater events of all sizes, specializing in wedding, corporate events, and parties. We've got the best menu for your events, like crispy Bicol Express, braised pork ribs in white sauce, cheesy baked lasagna, chili beef tinutungan, BFD fried chicken, and more. We also offer service contract and tables and chair rentals at affordable prices. Bicol Food Delights Catering Services is located at the second floor of BFD Building, Purok 2, Barriada, Barangay 38, Gugun, Legazpi City, in front of Kalayaan Park. For more inquiries, you can call us at 0919-094-2572 or 0927-353-4407, or you can visit us at our official Facebook page at Bicol Food Delights Catering Services. Bicol Food Delights Catering Services. Great food, delightful service. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May silimarin na maaring makatulong, protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Wala kang di malalampasan pag may tiwala sa sarili. Tagay na sa swabing lasa at hagod ng Tanduay Rum. 170 years nang naniniwala sa tibay ng Pinoy. Ang tunay na matibay, may tibay Tanduay. Drink responsibly. Tunay ang tibay mo, kaya Tanduay ang tagay mo. Drink responsibly. Noong Speed Shop, siguradong panalo ka dito. Noong Speed Shop, sigurado ang kita mo dito. Punta na kay Kuya Nong, tsak na presyong pangmasa dito. Saan ka na dito ka na, maraming ang pagpipilian. Punta na kay Kuya Nong, tsak na walang pagsisisihan. Mga murang paninda dito na matatagpuan. Huwag nang humanap ng iba dito, ang murang pamilihan. Ang daming choice cut ng manok na klaradong ang papatok na siyang gustong lutuin ng ating yung mga cook. Longganisa, Bologna, skinless at tortapa. Sabay pa ang tusino, lahat o gawang Pampanga. Kung siomai is the best at try mo ang french fries na fresh. Subukan din ang hamat hadog, sure nakikita ka best. Ay Kuya Nong,
Cause you are the best, sigurado na ang success. Ano pa ang hinihintay? Halina tayo mga best. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Tuhod, siko, baywa, paglaging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Walkathon o marathon man yan, kayang-kaya with strong joints. Siyempre, posible yan through proper diet, regular exercise at araw-araw na pag-inom ng artrisin. Ito ay may dietary supplement na may tulong proteksyon mula sa undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane. Ang undenatured type 2 collagen ay natural na nutrisyon na nagpapatibay sa kasukasuan, habang ang methylsulfonomethane naman ay clinically used for arthritis. Kapag pinagsama ang dalawang sangkap na ito ay isang powerhouse nutrition for healthier joints, bawas pananakit pa at dagdag mobility sa kasukasuan. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Ayun no, si Jopay na nakabisikleta lang dati, may motorsiklo na ngayon. Cheers tayo dyan! Gaan talaga pag ang tropa malakas sumuporta. Tapos may Tanduay Light, masarap namin, suabe ang hagod. Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Mas magaan ang buhay pag nandyan ang barkada at Tanduay Light, gaan ng may kasama. Drink responsibly. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara nin kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsyon nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnibid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 minuto. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers room, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Hapot, kaiba si Henry M., ang lalaking hindi inuumaga. Sige, mga tugang, balik kita sa programa 20 bago mag-abot ang alas 8 in morning.
Dahil pa nagsimbag si Director Leorio tabi kan DSWD, pero pag text ko naman siya, baka busy. Tara mo pag Monday, busy pa ang mga regional, ang mga opisina takan gobyerno. Pag Manggi, usually nagbi-meeting yan, ha? Basta within this week, baka lamang pumakuatang kasimbagan kan DSWD, kan sa tuyang mga kahaputan. Joshua Bino, may dagdag na report. Joshua, good morning. Good morning, BP. Good morning sa mga paraang tabay. Nalilito na ang isip at puso dahil kahit anong piliin, nasasaktan pa rin. May kinaraman iyan, BP Henry, sa sitwasyon kan traffic digdi sa Legazpi and Daraga area. Na Napaisip malibong ka ako na. duman na. Ha? Napaisip ako duman. Grab driver? Go! Yes, may kinaraman Sige. yan, BP. May kinaraman sa sitwasyon kan traffic sa Legazpi and Daraga area dahil ta malibong ka na. Maski arinadalan ang pilion, makulog sa payo, ansa sa paron mong traffic, tabi BP Henry. Mag-agi ka sa main highway, Rizal Street, Daraga going, Legazpi going Daraga, tiyot na ang traffic BP Henry. Pagpunta sa na dyan, makalampas ka sa Albay District, diretso sundo naman sa may intersection kan Bagtang Daraga. Dyan ang choke point kung saan talagang medyo iabot ng tirang minuto bago makalampas ang mga bihikulo. Sa kagustuhan na makaiwas sa traffic BP Henry, maagi ka sa ibang mga alternatibong ruta. Ehemplo, digdi sa Airport Road, malawas ka, Magayon Drive, sundo na digdi sa Barangay Maroroy kan Daraga. Iyo man ang sitwasyon, lalo na sa mga motorista makahirap, takon aron kay ning maoran-oran, dahil tolos maka-eskapar na makasirong kaya makasulog ning kapote, takon abutong kang bigla na nasa tahaw kan magabat na bulos kan trapiko. Kaya ini na pigisapar ngunyan kan mga motorista, biyeros and the commuters tabi BP Henry. Maski ari nadalan na pilion agihan, talagang traffic man giraray an sa saparon. Kung kaya panahon naman siguro na maisabay ini sa mga plano kung ano ang pwedeng magibo na mga solusyon tabi BP Henry na talagang sinyalis man kung nagkaka-traffic ang mga lugar, ay ibig sabihin naglalan ko ang komersyo, agagayon ang ekonomiya, kundi kung oral daw asin nagahaloy siring kini ang sitwasyon, turn off man ini sa mga nagbabiyahe tabi BP Henry. Siyempre haraloy na ang mga tinampo, disenyo pa ini sa mga bako pa masyadong gulping bilang kan mga bihikulo, kundi ngunyan na nagadakol na ang mga sederinin auto tabi BP Henry, talagang minapiot ang mga mayor asin alternatibong tinampo, partikular na digdi sa Legazpi and Daraga area. Yan tabi BP Henry ang sitwasyon, ang dating 10 to 15 minutes nagiging 15 to 30 hanggang 45 minutes na. Iyo talaga. Na biyahe Legazpi and Daraga area. Ako pa ba nga ni Joshua, sarong oras yan? Iyo, paminsan. Takon, Depende sa oras eh. depende sa daramong auto. Takon kotse, mas aloy-aloy. Yeah. Kung may kahurong ka pa na luwi-luwi sa nangayango na, kaning haloy kita makaabot, talaga kaabotan ka talaga kaya lamig na oras. Talaga. Pero enjoy. Siyempre. Huwag ka mo sa more. Okay. Yan, DP, ang sitwasyon. Live digdi sa Daraga Albay. Joshua Bino, DCGB. Salamat Joshua sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, mga tugang sobra sa 500 na mga teachers sa Tabaco City Schools Division na promote sa ginibong Expanded Career Progression. Magandang balita to. Detalye kang report, hali po dyan kay Jomar Bien Baretang Bareta sa 3rd District Canalbay, lalo na sa Tabaco Division. Bareta. Hello Jomar, good morning. Buhian mo. Salamat BP Henry. Sobra sa 500 na mga teacher digdi sa siyudad kan Tabaco sa Tabaco City Schools Division na promote sa natatapos pa sa ng Expanded Career Progression. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Dr. Fatima Buen, ang Superintendent kan Tabaco City Schools Division Office.
susug sa iya ang nakapasar sa tabako 548 ang na-promote pala out of 559 saro sa nanday na-promote Nako. dahil pa na-promote dahil sa teknikalidad na-promote pa sa napalan dahil pa inabutan kan tamang panahon na magpa-promote giraray. Inabutan kang sugary requirement na dapat ay magsubra ang number of years kang promotion niya. Roger, Yeah. na-promote pa sana, nag-apply giraray, kaya dahil ito inako. Pero kung dahil ito nag-apply, o kaya naabot niya so kulang na 1 year, na dapat, dahil ko alam kung pero basta kulang pa ki 1 year na na-promote pa sana kaya, gabos ko ta pasado, gabos ko ta promoted. The best Ang tadi. bilang na ini, na 548 susug kay Madam Fatima Buen, ini ang pinakahalangkaw sa bilog na Bicol Region Schools Division. Susog sa iya, ang mga epekto ka ini na pagkaka-promote na ini, iyuan may inspire ining mga teachers, trabaho lang ka on sweldo ninda. Nagkapirama ng mga bagong posisyon na na-create, ayuan sa Rodigdi, ang Master Teacher 3, mga bago ining posisyon, saka School Principal 4. Pig, huli kayo ni, pig-encourage niya ang mga maestra na mas pakarya yung pantrabaho dahilan sa mga promotion na ini. So, idinagdag niya na ang mga appointments kan mga ini sa mga bagong posisyon na pirmahan na as in isasabit na sa naninda sa Civil Service Commission. Uya si Dr. Fatima Buen. Ay, sure po, Sir Jomar. In Tabaco City Division po, out of 549 applicants for ECP or Expanded Career Progression, 548 po ang na-approve. So I am very happy na dakol po ang na-promote digdi sa Tabaco City Division. Ito pong saro na dai nakasabay, kulang po siya ki 1 year after the last promotion. Kasi dapat po maka 1 year ka after you have been promoted bago ka mag-apply giraray for the next higher position. Gabos po na mga nag-apply, qualified man talaga. So siguro yun yung mga teachers na naghahalap na kihaloy na panahon, matawang ki pagkakataon na ma-promote. So may mga papel na iyan, sinabit ninda kang may go signal na for ECP or Expanded Career Progression. So ready po ang mga teacher staff for promotion and very thankful po kami sa national government na big push po iyan na expanded career progression. Ano ang significant effect kayo sa Tabaco City Schools Division? Siyempre po, pag promoted ang mga teachers, inspired iyan, and they will be motivated to do better in their job. Are there new positions na nakasabay sa promotion? Yes po. Actually, digdi po sa Tabaco City, naka-open kami kay Master Teacher 3, na dati po hanggang Master Teacher 2 lang ang teacher. So ngunyan may Master Teacher 3 na kita. Sa elementary po, sa administrator position, igwa na po kitang School Principal 4. Wow. Dati hanggang Principal 3 lang for a long time. And ang iba pong P2 naging SP3 or School Principal 3. Igwa kita sa high school, igwa man sa elementary na na-open na P3. Sa mga teachers po dyan na promoted na, actually, pirmado na po ang sa indong appointment. For submission na yan sa civil service. Sana po, ngunyan na na-promote na kamo, you will be receiving higher salary. Mas pakarhayon ta ang trabaho ta. And, ang ano ko lang, Sir Jomar, dahil mo na ipagprindang ATM. Pilyaman si Madam. Increase. Nganing ma-enjoy talaga nila. Halang si na Madam. take home pay. Congratulations po sa gabos na mga na-promote digdi sa Tabaco City Division. Pilyaman ni si Madam Ade pala. Iyo baga, kalugman. Karawman sana niya ito sa linggo. Roger Ronda. Yata Bibi Penry, magayong nabareta yan na ugmaon si ma'am and sabi niya nga ni sa bilog na Schools Division kan Kabikulan, so Tabaco ang may pinakahalangkaw na bilang kan mga na-promote sa ginibong Expanded Career Progression. Yan po si Dr.
Fatima Buen, Superintendent, Tabaco City Schools Division Office, Jomar Bien, DCGB. Salamat, Jomar, sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, si Angel Mostaza, kay ba po si punong barangay Jill Atento, kan barangay San Roque. Follow up ini may kinaraman sa problema sa poste dyan sa Sarong Purok sa Sendang Barangay na pinagreklamo kan mga kababayan ta. Nasa linya po si Angel. Good morning, Angel. Yes, good morning, Titi Henry. Good morning po sa tuyang mga pananabay. At ang mga Titi Henry, ang makligis sa barangay hall ka na barangay San Roque, Ligas City. Tanganing makiwita sa kapitan, masangod man sa pagigibong medyo sinda at sin mga lakdang manungod man sa mga concerns kan sa ilang mga residentes. Manungod iyan Titi Henry sa nakalin itong nakauyaya ng poste kan kuryente dyan sa barangay sa Purok 4 kan Sindang Barangay. Kap, good morning po. Nasa ibong na linya si VP Henry po sa DCGB. Hello, Kap. Good morning. Good morning po, VP. Opo, good morning, Tabi Kap. Salamat sa oras mo sa DCGB. Kaya pinadyan mi si Angel, tayo gumananggan sa kung nagpaparadig din na nagkapiramong residentes dyan, na naghagad ka asistensya, na supposted dyan, kan Aleco, mahali ta. Ang hiling po dyan sa Sarong Purok, Purok for gayo dyan. Oo, nya. Oo, na supposti po, nakatagilid na buda humo na supon, baka po daw makadiskwento ki mga harong tabi sa maabot na aldaw. Nakaabot na po sa imo Kap ang problemang inihali senda? Alin na po yung BP na problema. Siguro last year pa yan, nag-letter naman po kan sa Aleco. Tapos, sa manyan po, several times nag-letter pa po ako. Oho. Ano po Kap susimbag kang Aleco sa imo? Pipagibo po akong letter sa City Engineering na mag-request na mahali. So, mga internet providers. Iyo po. Pag malilig na po, saka na lang po sila maano. So, dahil pa manali sa mga telco, kaya dahil man yun nahali. Pero, Nakagibo na po kamo Kap kisurat sa City Engineering regarding dyan? igwa na po ako pinagibo. No? Opo. So, yan, i-follow po na lang po naman ang letter na yun. Kaya sa kadakulan magigibo, medyo nagkakabaralisi ang pag-follow up naman. Iyo po. Kasari mo Tabi Kap na ipareceive sa letter sa City Engineering, kay Engineer Ibo? Ay, pailing ko sa secretary ko. Oo, pero mga pirang aldaw na po, pwede mong i-follow up Tabi naman. Ano? Nag-follow up na po, so nagdiyan na po sa City Engineering sa imo, day pa? Day pa man po. Day pa man, okay. Sige po. So ito pala ang garo kay po, pag nakaabot kay ang kay Engineer Ibo, matawan niya kinotification sa mga sa mga tawo, sa mga ano po kayan, so saya po na mga pag-iriba dyan. Ma-inspection Tabi yan Kap? Okay, sige po. Oo. At ako nga i-follow up man Tabi kay Engineer Ibo ha? Opo. Tabi Kap, tangani na makwanta yan. Pero pong telco sa hiling mo nakadukot dyan sa posting yan, pirmi man arog ka ng Aleco, dahil na mahiro yan, tabi nakatakod na linya. Siguro po, mga apat yan, ang BLDT, DCTV, Bayan Tel, Converge siguro po. Iyo, nailing ko man ang ganyan, nakakuha kami kay video buda kwan. Talagang medyo Tabi Kap, medyo delikado man ang ganyan sa mga harong. Ikaw po, personal mo nang na-inspection ini? Yun na po. Oo, okay. Sige Kap, so matuwang kami sa imo mag-follow up kay Engineer Ibo sa City Engineering, pangani po na mahiling taang kung matawan ang informasyon sa mga telcos dyan, mahali tabis sa masalong madaling panahon. Apo. Pero sabi po kan Aleco, oras dang sa telco, maghali dyan, mahali kan mga telco so linya kang kuryente, masalidahan po danin datulos? Iyo man tara mo, pero siyempre, difícil mag-explain sobra eh. Iyo baga. Mahirap baga Kap umasa, di ba? Opo, mahirap umasa kung wala rin lang naman. Ayos ka man ang hugot mo Sige, tapig-apunan ko sa Engineer Ibo. Baka lamang masimbag. Okay. I-check ko po rin sa papel ko kung iyo kang sinugo ko. Iyo. Kasi last year pa yan eh. Oo, yeah. Kung ano po, pag-ibo ko lang letter. Oo. Pwede man kayo Tabi Kap ngaya. Iyo, tama ka po. Pwede man na sa kaluyan man. Yeah.
Mas maray po nagari. Panibago kitang letter naman. Very good, okay. Mas maray po na magsurat ka graray, reiterating itong request nindo. Apo. Tapos nag-callback sa ako si General Ibo, i-follow up ko po sa iya. Ha? Apo. Iyo kap. O di bahala ka na po ngunya na aldaw gayon o baka kung ano. Basta Ngayon po, libo tulos pa ako para maksyonan niya na request kong tayo porok po. Iyo. Nakatulo ng balik sa ko. Di gusto nagkapera mo residentes dyan tabi. Okay. Kap, salamaton tabi ha. Salamaton po. Thank you po, VP Henry. Yeah, welcome po. Alright. Sige. So, ni VP, nahiling ko digdi surat, may petsa ni VP Henry na January 14. Ini sa pinaka-latest VP Henry na na request digdi VP Henry sa Albay Electric Cooperative naka-address ini kay Engineer Wilfredo Buxit may naka-address digdi VP Henry na picture kay ini yung dokumentasyon kay ni VP Henry na leaning post and yun nakipag-coordinate mga VP Henry sa Albay Electric Cooperative alagad may mga nagkapirang official duman VP Henry na on travel data VP Henry. Iyo nga ni. Kundi, maski kauron man duman, tataramang kakaan, halion nga sa mga linya kang telcos. Sigurado yan. Kung nahiling na may Ano so date tabi? Pagilot to Angel kang latest na date, so latest na letter ni Cap sa City Engineering? Yung iba ko yung VP sa City Engineering sa ano po? Sa Aleco? Aleco. Yeah. Importante itong sa engineering. Igwa pa digdi VP Henry ni na request nga ni na 2025 ini naka-address pa yung naghagad na nintabang so konseho kan na Barangay San Roque digdi pa yung naka-address kay dating alkalde ngunya na Congressman Alfredo Garbin. Manungod man ini VP Henry sa mga dilapidated na poste. Yeah. Na-receive man ini VP Henry kan City Engineering February 15, 2025. Ibang area man ini VP Henry digdi sa Barangay San Roque tabi. Iyo. Pero mas maray na itong Purok 2 yan, di ba? Purok 4. Purok 4 sa San Roque. Yan sunod sigang balik-balik sa Kuya Digdi. Makwanta. Makatama itong sabi ni Cap, magsurat gari sa Engineer Ibo, i-follow up taman tabi. Graray yan, na concernan. Ha? Okay. So, yan VP Henry, good news dahil sa masurat graray tanganin kung magkatarak Magayon. itong mga dokumentos VP Henry, at least mga referring parang graray sa City Engineering Office. Ito po sabi VP Henry na concern, hindi sa Pro 4 kan Barangay San Roque. Yan VP Henry, ang mga storya pa haligi sa luwas sa Inzao Mostaza District City. Salamat Angel sa report. Hali dyan sa luwas. Nagdadangog kamo sa DCGB. Always number 1, always at your service. 2 minutos bago mag alas 9, standby Karen. Hello, good morning. Hello. Good morning, ma. Good morning, ma'am. Good morning. May apot ako. Po. Sabi, report na promote sa mga my teachers. Oo, sa tabako. Oo. Pero last week, report sa mga estudyante, bagsak sa National Achievement Test. Oo. It doesn't, something is wrong. Oh, may nagchat man sa kulig di mananggad. Di ba? Baga, magsakso tabako sa mga estudyante. In fact, Grade 6. Sa buong Pilipinas. Yeah. Tapos ngunyang gabo si Preno mo, gari, I do not agree. Napaisip kang maraya? Napaisip ka? Naisip ko, oo. Gari ward mo sa mga sa mga ang measure kang mga maestra, ang measure kang efficiency and Baka igwa po guidelines kung paano. Yes, baka igwa, how the children achieve sa. Gari day ako inda. Iuman sa natabi, Sir Henry. Bye-bye. Thank you. Bye-bye. Nag-restamer na ba yun si Madam Kang? Gusto niya kitara ba? Si Henry. Libo nga ako no. Ang lalaking hindi. Baka igwang ibang guidelines na binasihan para dyan. Kaya napurubot. So halos gabos na mga teachers tabi sa Tabaco Division. Karen, good morning Karen. 1 minute. I-deliver mo. Go. Yes, VP Henry. Tentative by second week na Pebrero. Bigla na ng Malawi City ILG Secretary John Vic Remulla sa sayang pagbisita digdi sa probinsya kan Albay. Iyan ang impormasyon na tig-follow up kan DCGB News.
sa DILG Region 5. Matapos ang matatandaan na pagkakansilar kan dapat puta ng bisita kay ni kan nakaaging Biyernes dahil sa may mas importanteng agenda ini na dapat po ng atuman. Sa impormasyon niya to sa ahensya, sinabing lakdang na ini kan sekretaryo tangani na pagpilipuno na sa lalong madaling panahon ang mga concert mayor ketong mga concert na lokal na gobyerno na apektado kay ning nagpapadagos sa pagtugakan bulkan mayon. Sa pagkakataon na yan, Henry, bigla lauman na mapaabot man ininintapang asistensya sa gobyerno provincial Canalbay para sa mga evacuees kay ning pag-aktibar kan mayon. So sa ngunyan tabi Henry, standby man ang gobyerno provincial sa posibleng pagpadagos kan bisita dikti ni TILG Secretary John Vic Remulla. Yan ang report. Kalan Ala, DCGB News. An hapot kay Alas 4 nin aga, no? Alas 9 nin aga. Si Chief of Police ko kang ginubatan. Gusto kong apudan kuda alas 9 na Manakuha ni Jimmy. So, Chief, sorry po ha. Chief of Police Imperial. Si Chief of Police si OP kang ginubatan. Si Police si Chief PNP. Chief of Police Joseph Imperial. Sir, pasensya na po ha. Dita ka maapudan. Tapos na kayan sa kuyang oras. Pala po kita may kinaraman sa mga nagkabaradil na nagkaperang tao. Diyan po mga tugang sa Ginubatan, Albay. Sir, pasensya na ha. Di po kayakan sa kuyang oras. Thank you, Tami, Jimmy, sa effort na makauron takot ang Chief of Police kan Ginubatan, Albay. Ini po ang lalaking hindi inuumaga, si Henry M. Di pong personalan, kita po tagahapot lang. Goodbye, mabuhay.